Assompte, Assompte. Les paupières de la vieille femme frémissent. Elle ouvre lentement les yeux. Son regard se perd à la recherche de la voix qui l'appelle. Antoine lui prend la main et la garde dans les siennes, tel un oiseau inerte. Assompte, guidé par cette présence chaude et rugueuse, tourne la tête vers l'homme désemparé qui ne sait plus. C'est lui le compagnon de sa dernière vie. Cet homme fruste et étranger à son passé, maçon et fils de maçon. C'est lui, bourru, dur au travail, solitaire et taciturne, qui s'assoit au bord du lit, s'excusant presque d'être là. Depuis 3 jours, il erre sans amarre devant son monde qui s'effondre. Assompte ne s'est pas levé depuis jeudi. Le médecin est venu et ne lui a pas laissé d'illusion. Pas plus que les 2 infirmières qui viennent pour les soins 2 fois par jour. Assompte est en phase terminale de cancer. Elle n'a pas voulu se faire hospitaliser ni opérer. À 86 ans, tout cela lui paraît bien inutile. La douleur est aiguë, fulgurante, dévoreuse, et lui arrache parfois un gémissement. Les doses de morphine ont été augmentées. Antoine veille. L'homme du grand air et des chantiers ne sort plus. Il est à l'écoute d'une vie qui s'efface. La respiration ralentit, devient imperceptible et difficile. Chaque expiration ressemble à une délivrance, chaque inspiration à la lutte qui reprend. La durée s'allonge du flux au reflux, et cette marée aérienne berce dans une légèreté désincarnée le corps frêle d'Assompte. Son regard bleu si las, son visage creusé, auréolé de cheveux blancs et courts. Dehors, un ciel gris de pluie assombrit le jour, et Antoine allume la lampe de chevet. Quelques coups sont frappés à la porte. Il pose la main d'Assompte sur le drap de coton frais et, poussant un soupir, descend péniblement l'escalier de marbre en se tenant à la rampe de fer forgé. La maison, construite par Auguste, le père d'Antoine, n'est pas pratique, faite à l'économie. Les pièces sont hautes de plafond, et des trous aménagés dans les cloisons laissent monter la chaleur de la cuisinière à bois à l'étage supérieur en hiver. L'escalier aux marches disproportionnées est devenu une torture au fil des ans pour Émilie et Auguste, qui l'ont habité jusqu'à leur mort, puis pour Assompte et Antoine, qui y vivent maintenant. Les volets vert sombre rythment la façade ocre-rose devant laquelle court une vigne bleue noueuse. Aux alentours, quelques vieux arbres s'accrochent aux rochers et délimitent un petit jardin à la terre couleur de cendre. Pauvreté du lieu, pauvreté des hommes. Assompte a cultivé un potager aussi longtemps qu'elle l'a pu. Son carré d'herbes aromatiques faisait sa fierté. Cette année, les menthes s'encanaillent avec la ciboulette, le basilic a fleuri, et le romarin balance nonchalamment son brouillard bleu bourdonnant d'abeilles dans l'estragon échevelé. 3 oliviers, plus vieux que la maison, donnent encore suffisamment d'olives pour qu'Antoine en tire quelques litres d'huile, bon an mal an. Un abricotier, torturé par le vent et la sécheresse, s'incline à l'entrée du jardin. Ses fruits, rares et précieux, s'offrent, chair et lumière, à la main qui les cueille. Rond, velouté,
doré piqué de pourpre. Mais juillet est encore loin. Au beau jour, Assompte s'assoit sous la treille en attendant Antoine à la vesprée et contemple la montagne où, dans le jour finissant, les pins de la crête découpent une dentelle noire juste avant l'apparition des premières étoiles. Antoine, après avoir soigné les lapins et fermé la grange, se lave les mains au bassin. La petite chatte, bien qu'il dédaigne sa présence, bondit sur la margelle et vient se frotter à son bras. Il lui marmonne quelques mots en patois, mémoire d'ancêtre, et entre dans la cuisine, signifiant ainsi à Assompte son désir de manger. Frustré de ne plus pouvoir goûter à la fraîcheur du soir, tant attendue en compagnie de quelqu'un, fût-il à des lustres de ses émotions, elle se laisse engloutir par l'ombre maçonnée et sert le repas du soir. Leur solitude réunie reste sourde au journal télévisé qui braille les cauchemars du monde. Puis la fatigue entraîne rapidement Antoine dans un assoupissement ponctué de ronflements sonores. Alors Assompte le secoue et lui crie d'aller dormir. Le géant émerge du premier sommeil, sort se laver les dents au bassin du jardin, monte péniblement se coucher. Une dizaine de minutes plus tard, les ronflements reprennent. Il dort. Assompte, après avoir desservi le couvert, s'assoit devant la télévision et lutte contre l'endormissement. « Il ne faut pas que je m'endorme tout de suite, assure-t-elle, sinon je serai réveillée à 2 heures et je ne me rendormirai plus. Mes médicaments ne me feront plus effet. » Cruauté d'une vie passée à la perdre. Assompte a eu la vie dure. Son divorce l'a délivrée d'un mari alcoolique, mais elle n'a pas retrouvé son Orient, et son fils garde la distance avec cette mère dévorante. Ayant trouvé un emploi en ville, elle a côtoyé plus de raffinement, a espéré plus de douceur et de reflets chatoyants pour son avenir. Puis la solitude lui a pesé, et elle a décidé de se remarier. Bien qu'étrangère à la vie et au village d'Antoine, elle s'est mariée à ce célibataire qui ne sait rien des femmes ni de la vie domestique. Elle a fait sa place dans la maison, y a accroché les portraits de ses parents, de son fils, de sa petite-fille, a disposé quelques-uns de ses meubles anciens dans une chambre vide et a commencé sa nouvelle vie d'épouse, grise et rude, comme la poussière de la cimenterie qui se dépose sur les pentes de la vallée. Le futile peuple ses rêves, à la mesure de ses frustrations quotidiennes. Pourtant, elle reconnaît encore la tendresse dans le parfum d'une rose, la présence de la chatte, les pique-niques en montagne ou les sorties dominicales au restaurant avec Antoine. Les années ont coulé entre les écueils de ses émotions contradictoires et la maladie est venue se sertir au ventre de sa vie. L'espace et le temps ne sont plus loin devant elle, mais là, seulement là, dans cette réalité qu'elle a toujours refusée parce que trop loin de ses rêves. Antoine a refermé la porte. Une voisine, furtivement, est venue prendre des nouvelles. Elle les chuchotera aux portes du village, comme les rideaux chasse-mouches qui bruissent en été. Le secret court les rues. Chacun attend. Assompte a aussi fait sa place au village. Elle a aiguisé la curiosité locale. Pensez, elle a travaillé à Paris. Elle a vu du beau monde avant de venir se retirer dans l'ingratitude désolée de cette vallée. Est-ce seulement la peur de la solitude qui l'a fait dériver jusqu'ici? Question parfois demeurée sans réponse.
Assompte sait que certaines vérités tuent plus vite qu'un non-dit, et elle a laissé un écran de silence flotter autour d'elle, science intuitive apprise sur l'âpreté des rêves écorchés et des désillusions qui ont trébuché sur leur métamorphose. Assompte a survécu, la tête haute, digne dans les tempêtes, déchirée au matin de sa vie, en quête d'un port qu'elle a toujours cherché ailleurs. Mal aimante, mal aimée, mal entendue, toujours debout. Assompte est couchée. Le seul jour de sa vie où elle est restée couchée, c'était il y a 60 ans et 7 mois, quand Adrien s'est risqué loin de sa chair dans les vagues de la vie. Adrien qui n'aime ni l'eau ni le lait. Adrien qui ne sait pas nager. Adrien qui cherche un port d'attache dans les mirages d'un pays de soie et d'encens. Tant de temps, tant de vie en une seule. Quel est ce brouillard qui parfois l'enveloppe et lui ferme les yeux? L'espace se dissout, les sons s'éloignent. Pourtant elle sait. Antoine est revenu, il est à côté d'elle. Elle en est sûre. Cette odeur de sable et de ciment mêlés, elle a appris à la connaître. Elle ne se trompe pas. Antoine est là. Il la regarde qui s'en va, loin de sa vie, déjà essoufflée, sans demande et sans regret. Antoine s'approche et avec une délicatesse gauche et tendre redresse l'oreiller. Assompte, dans ses bras, passe sur l'autre rive et s'éloigne, doucement, loin de tous, dans ce matin d'hiver.